פיין, אונז האלטן דא אינמיטן די מעמד פון הר הכרמל, ממש פון די most, ס'איז א landmark אין אין די history פון כלל ישראל, און there's nothing like it, there's absolutely גארנישט, נישט דא נאך אזא מעמד ווי, אזוי ווי איך האב געזאגט לעצטע מאל, ווי די אייבערשטער איז אויף trial בעצם. אליהו הנביא טוט א מורא'דיגע זאך, און מען דארף עס מדגיש זיין, איך ווייס איך בין איך בין אינגאנצן פארהאקט מיט מיט די uniqueness פון אליהו הנביא'ס דמות, מען דארף מען דארף עומד זיין אויף דעם, ווייל מען מיינט ס'איז געווען טויזנטער אזעלכע מענטשן, מען דארף פארשטיין אז אליהו הנביא ער טוט און די אייבערשטער די אייבערשטער follow ט אים, מען האט שוין אויסגעשמועסט איינמאל, אבער די גאנצע זאך, אליהו הנביא האט נישט געפרעגט רשות צו מאכן די רעב, אבער ער האט געזאגט, אליהו הנביא האט האט מחיה מתים געווען דער קינד, קיינער האט אים נישט געזאגט פארדעם ער זאל, ער טוט זאכן און און דא אויך, ער מאכט א גאנצע מעמד, און אונז גיימיר נאך נישט זען, אבער whatever דער טעסט דא גייט זיין, ער האט נישט געבעטן רשות פאר דעם, אבער ער ער ארבעט בשם השם, און אזוי ווי מען האט געזען ביז יעצט, ער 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 פארשטייט נישט קיין פשרות, אן קיין מעשות, ער איז א קנאי, ער טוט וואס איז גערעכט, ער טוט, meaning א קנאי מיינט ס'איז די וואכדיגע פרשה, מ'דארף דאס, אין די וואכדיגע פרשה איז די, איז די פרשה פון קנאות. אז פנחס האט דארט געטון וואס ער האט געטון וועגן דעם, פארוואס פנחס איז אליהו? מ'דארף אפלערנען, איך וויל נישט פארקריכן צו שטארק אין דעם, אבער ווען מ'לערנט אגדתא און מ'זעט פנחס איז אליהו, איז מיינט מען אז חזל האבן געהאט א מסורה איש מפי איש אז פנחס איז אליהו. דאס ארבעט נישט אזוי. חזל האבן געלערנט די פסוקים, און און פנחס אליהו שפרינגט ארויס פון די page, ווייל ס'איז דא צוויי, די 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 מענטשן זענען אזוי ענדליך, זיי ארבעטן אזוי ענדליך, זיי act ן אזוי ענדליך, און connected מיט די פאקט אז ס'שטייט נישט קיין ערגעץ אז פנחס איז אוועק, און מ'ווייסט פנחס האט געלעבט זייער זייער לאנג, איז און ער קומט און ער גייט ער איז א האלבע מענטש א האלבע מלאך, איז פנחס אליהו. פנחס אליהו איז אפגעלערנט איז אפגעלערנט פנחס, ס'איז אפגעלערנט אליהו, און דאס זאגט ער אז פנחס אליהו. ס'איז נישט ממש אזוי. וואס הייסט? כ'מיין צו זאגן it's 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 it חזל don't say it אין די. נא! נא נא נא! they they say it יא! ניין וואס איך מיין צו זאגן ס'דא צוויי מיני וועגן וואס זאגן עפעס. ס'דא וועגן וואס זאגן עפעס כ'האב עס געהערט אז ס'איז א גזירת הכתוב. כאילו אזוי האב איך מקבל געווען. ס'איז נישט ס'איז נישט די ווארט. רוב מאל ווען מען ווען מען טרעפט ווען מען טרעפט א און רשי ברענגט א מדרש און מ'זעט די מדרשים זיי זאגן אזא מין זאך. ס'קומט נישט פון א קבלה, ס'קומט פון אפלערנען די פסוקים אויף א געוויסע אופן. ס'איז נישט theoretical, ס'איז בפועל ממש. ס'איז נישט ווייניגער אמת. ס'איז א וועג פון אפלערנען די פסוקים וואס דאס שטייט דא אין פסוק. ס'איז א וועג פון אפלערנען, יעצט מ'קען אפלערנען אנדערש, יא? קוק אין אבן עזרא, איך דארף אנהייבן נעקסטע וואך די פרשה, ער ברענגט א ראיה ווייל ס'שטייט פנחס איז נישט אליהו, לחיים. אבער דאס איז נישט די point, יא אוודאי על פי פשט איז פנחס פנחס אליהו איז אליהו. נישט נאר דעם, אויב אליהו הנביא איז פון שבט גד אדער whatever שבט ער איז, וואס דא אין חזל אפאר דעות אין דעם איז על כרחך איז ער נישט פנחס, right? אליהו הנביא, פנחס איז פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, אבער על פי, אבער ס'איז דא א, ס'איז דא א, ס'איז דא א גמרא וואס זאגט ער איז א כהן, על כל פנים, ס'איז דא, איך זאג מ'דארף אפלערנען, ווען מ'זעט אזא זאך אין חזל אז פנחס איז אליהו דארף מען עס אפלערנען, מ'דארף נישט זען סתם אזוי okay פיין גזירת הכתוב פנחס איז אליהו, ס'ארבעט נישט אזוי, you're missing the point. ווייל ווען חזל זאגן פנחס אליהו מיינען זיי זאגן עפן דיינע אויגן, לערן אפ פנחס, לערן אפ אליהו, לערן אפ די פסוקים, און נאכדעם גייסטו האבן א connection וואס דו וועסט קענען פארשטיין בעסער פנחס און פארשטיין בעסער אליהו, וועסט אלעס בעסער פארשטיין. יעצט, חזל פארציילן אונז אז בשעת די פנחס האט געזען וואס איז דארט פארגעגאנגען מיט זמרי בן סלוא און מיט כזבי בת צור, איז ער געגאנגען פרעגן משה רבינו וואס צו טון. און ער האט געזאגט, אה, גייסט אין שטעטל. Unbelievable. Okay, פיין. מ'גייט נישט זאגן ווער ס'איז אריינגעקומען מפני כבודו, אבער ער איז נישט געווען דא א לאנגע צייט. איז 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 חזל זאגן אז משה רבינו אז אז פנחס האט געפרעגט, פנחס האט געזאגט האסט דאך אונז געלערנט אז הבא להמית קנאים פוגעין בו, קנאים פוגעין בו, וואס מיינט קנאים פוגעין בו? עס הלכה ואין מורין כן, אזוי שטייט אין גמרא, הלכה ואין מורין כן מיינט אז מען פסק'נט נישט אזוי. וואס הייסט מען פסק'נט נישט? מען קומט פרעגן די רב, ער טוט ער עס נישט טון. נאר די נקודה איז א קנאי פרעגט נישט. דאס איז בעצם די גאנצע idea פון א קנאי, און דאס איז דאס איז אליהו הנביא, אליהו פרעגט נישט. כי דו ווילסט פארשטיין וואס אליהו איז, אליהו פרעגט נישט. דאס איז די נקודה, דאס וואס איך האב פריער געזאגט. די נקודה פון א קנאי איז אז ער טוט און נאכדעם פרעגט ער. It's easier to ask forgiveness than ask permission. דאס איז בעצם די idea. פארוואס? פארשטייט זיך נישט וועגן ער act אויף זיין אייגענע whatever, ווייל. ווייל ס'ברענט אים כבוד שמים. משה רבינו זאגט פאר פאר יהושע בן נון, ווען יהושע בן נון האט וויי געטון אלדד ומידד מתנבאים במחנה, אלדד ומידד האבן אנגעהויבן זאגן נבואה, און און יהושע זאגט אדוני משה כלאם, טו עפעס וועגן דעם, וואטעווער וואטעווער כלאם מיינט, שפאר זיי איין, ס'איז א פראבלעם. פרעגט משה רבינו המקנא אתה לי? ס'ברענט דיך עפעס מיין קנאות? איך מיין וואס ליגט אביסל טיפער אין דעם איז, ווען יא וואלסטו עפעס געטון וועגן דעם, קומסט מיר נישט זאגן כלאם, אויב דו ביסט טאקע א קנאי, טו אליין. יעצט טו נישט ווייל ווייל אין מורין כן, אין מורין כן מיינט אז אינסטיטושענעלי, ניין אבער איך מיין די אינסטיטושען פון קנאות, קנאות איז נישט עפעס וואס מ'קען אויסלערנען, יא, מיני מ'קען נישט זאגן מיין טאטע איז געווען א קנאי בין איך א קנאי, ס'איז א לעפעבל זאך, רייט? וואס מיינט דאס אפילו? קנאי איז איינער וואס ברענט אים, ס'ברענט דיך אדער ס'ברענט דיך נישט, אויב ס'ברענט דיך נישט האסטו דאך נישט קיין רעכט עס צו טון. יעצט כולי עלמא מודה אז איינער וואס טוט עס נישט אלס קנאות איז א רוצח, מיני האסט נישט קיין רעכט, ס'איז נישט פשט אז אז ווען די הלכה איז אז הבועל ארמית מחויב מיתה, איז קומסט ברענגען די רב זאגט ער הרג'ע אים, קנאים פוגעים בו מיינט אזוי, בעצם איז נישט מחויב מיתה, און בעצם ביסטו א רוצח, נאר האסט אים געהארגעט ווייל ס'ברענט דיך כבוד שמים ביסטו פטור פון ביסטו פטור. דאס איז די גאנצע, וועגן דעם זאגן חזל אז ווען זמרי וואלט געהארגעט פנחס וואלט ער געווען מחויב מיתה, בקיצור דאס איז די איידיע, די איידיע פון א קנאי איז איינער וואס ברענט אים כבוד שמים, ס'נעמט איבער אים זיין גאנצע מציאות, און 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 ער טוט, ער טוט ווילדע זאכן וועגן וועגן כבוד שמים, און דאס איז בעצם אליהו הנביא, און אלטימעטלי דאס גייט זיין אויך וואס אליהו הנביא גייט אביסל פארלירן די די רביסטעווע, באקאנטע ווארט פון קאצקער רבי אז אין אין פרשת פנחס שטייט אז משה רבינו האט געפרעגט פאר די אייבערשטער יפקד השם אלקי הרוחות לכל בשר איש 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 על העדה שיולך רוחו כנגד כל אחד ואחד, די שאלה איז פארוואס האט זיך משה רבינו אויפגעוועקט אין פרשת פנחס צו בעטן פאר א ממשיך? יא, די אייבערשטער האט געזאגט נעם יהושע. וואס איז געווען ביז דעמאלטס? משה רבינו האט דאך שוין געוואוסט זייט פרשת חוקת אז ער גייט נישט אריין אין ארץ ישראל. איז אין פרשת חוקת וואלט געדארפט שטיין אקעי דו גייסט מיך הרג'ן איך גיי נישט אריין, איז ווער יא? פארוואס האט ער נישט די קאנווערסעישאן אין פרשת חוקת? האט קאצקער רבי געזאגט ווייל ער האט משה רבינו געהאלטן אז פנחס וועט אים איבערנעמען. אבער ער האט געזען אז פנחס איז א קנאי, אויב אזוי דארף מען דארף מען א צווייטע רבי. יעצט מענטשן מיינען ס'איז א נעסטי דזשאוק. ס'איז נישט קיין נעסטי דזשאוק. דאס איז פשט אין פסוק אין די נעקסטע פרק. ממש פשט. ס'איז נישט קיין מ'וועט אנקומען דארט. לאמיר, לעטס נאט געט אהעד אוו אורסעלווס. ווי דארף א קנאי וויסן הלכות קנאות אויב מ'גייט אים. נישט קיין הלכות קנאות, דאס איז עקזעקטלי די פוינט. וויאזוי ווייסט ער אז ער מעג אז ער מעג אז מ'גייט אים נישט הרג'נען פאר דעם? ווייל ס'איז דא, ס'איז דא א מסורה, מ'ווייסט קנאים פוגעים בו. ביי וועלכע מעשה? מ'ווייסט וועלכע מעשה איז קנאים פוגעים בו? איינער לערנט דיך אויס אז די און די, ביי די פאל איז קנאים, ס'הייסט נישט איבעראל איז דא קנאים פוגעים בו. יעדע יעדע עבירה איז קנאים פוגעים בו? ניין. סאו דארף מען וויסן די הלכות. דעטס די פוינט. איף איטס א אויב די. שיע זאגט א מורא'דיגע ווארט. שיע זאגט א געוואלדיגע ווארט. שיע זאגט אזוי, אויב, וואס הייסט א קנאי? אויב איינער וואס ברענט כבוד שמים און האט נישט קיין אייגענע זיך, איז ווייסט, אויב ס'ברענט אים טאקע כבוד שמים ווייסט אז יעדע זאך האט א פרייז, די אייבערשטער האט אויך ליב כלל ישראל, די אייבערשטער וויל נישט זאלסט הרג'נען א איד ווייל האט געקישט די בעק ציץ פון ברוך שאמר, און אויב דו אלס א קנאי הרג'סט איינעם וואס קישט די בעק ציץ פון ברוך שאמר, ברענט דיך נישט כבוד שמים. א מענטש האט געטון א ריזיגע עבירה. איז יש. איז אפשר אפשר ברענט מיך יעצט כבוד שמים איך וויל אים הרג'נען. אמת'דיג. יש להם. וויאזוי ווייסטו ווען מעגסטו און ווען מעגסטו נישט? יש להם. פיין, לאמיר גיין. חברה, לאמיר אניאגן אביסל. אונז האלט מיר דא אינמיטן דעם מעמד דא פון אויף הר הכרמל, און ווי מ'האט געזען, אליהו האט פארגעשלאגן א דועל כמעט, יא ממש א דועל, א דועל צווישן די נביאי השם, נישט נביאי, אני נותרתי נביא להשם לבדי, צווישן די נביא להשם און די נביאי הבעל. פארוואס? האבן מיר לעצטע מאל געשמועסט טו ווין אווער די קראוד. יעצט מ'דארף דא פארשטיין א מורא'דיגע נקודה. דו ווייסט וואס? ס'וועט מבואר ווערן אין די פסוקים. סאו לאמיר גיין. אונז האלט מיר דא, ווי האלט מען אונז? אונז האלט מיר פסוק כ ה, די עולם פרק י ח, די עולם האט מסכים געווען צו די דיעל אז מען גייט נעמען די צוויי פרים און מען גייט שעכטן און מען וועט זען וואו עס קומט אראפ א פייער, דאס איז די אש לא לא ישימו, און ווי די פייער וועט אראפקומען, דער וואס קען דעליווערן די פייער. וואס איז די ווארט פון דעליווערן א פייער? אין גאנץ תנך זעט מען כסדר אז וויאזוי זעט מען אז די אייבערשטער איז דא השראת השכינה, עס קומט אראפ א פייער פון הימל, עסט אויף די די קרבנות, אזוי איז געווען מיט די חנוכת הבית פון. די משכן, אזוי איז געווען ביי די בית המקדש, אזוי איז געווען ביי די בית המקדש איז געווען אזוי? כ'מיין אזוי איז געווען די בית המקדש, יא, אונז האבן עס געלערנט אין מלכים, איז לאמיר זעהן. איין מינוט, איין מינוט, לאמיר זעהן ס'איז דא. שטייט אזוי. איין מינוט. וואס שטייט? ניין שטייט נישט. שטייט נישט. אפשר איך געדענק עפעס שטייט. אקעי פיין. איז ווי האלטן אונז דא? איז מען האלט אזוי, איז איז דא איז איז יעדע מאל ווען דא ווען ס'קומט אראפ א פייער פון אזוי ווי ביי אזוי ווי ביי גדעון און ביי שמשון און ביי אנדערע קעיסעס, שמשונ'ס עלטערן מיין איך צו זאגן, איז ווען ס'קומט אראפ א פייער און עסט אויף די קרבן דאס איז דאס איז א דאס איז פשט אז די אייבערשטער איז נתרצה אויף די קרבן. לאמיר גיין. דארט שטייט נישט, עפעס האבן זיי געזען, איך ווייס נישט צו שטייט אין פסוק וואס, איז גיימיר פסוק כ"ה, ויאמר אליהו לנביאי הבעל, בחרו לכם הפר האחד ועשו ראשונה כי אתם הרבים, וקראו בשם אלהיכם ואש לא תשימו, נאו פראבלעם, געמאכט א דיעל, ענק זענען די רבים, אליהו הנביא גיבט זיי כבוד, יא, ענק זענען די מעדזשאריטי, איז עטס האטס 450, איך בין איין איינציגע מענטש, איז עטס זאלטס ערשט ברענגן ענקער קרבן, פיין. ויקחו את הפר אשר נתן להם, ויעשו, זיי האבן עס געשניטן, זיי האבן געטון די גאנצע זאך, ויקראו בשם הבעל, מבוקר ועד הצהריים, לאמור הבעל עננו. זיי שרייען, עננו הבעל עננו, עננו עננו, זיי שרייען עננו. וואס הייסט דעי ווער סורפרייזד? וויי דעיר סורפרייזד? זאל זיי גלייבן. עגעין, אונז דארף מען, אונז דארף מען פארשטיין. ניין, דאס איז עקזעקטלי די פראבלעם, די בעל דעליווערט. האב נישט קיין טעות, די בעל דעליווערט, עבודה זרה דעליווערט. שור, עבודה זרה דעליווערט. דאס איז א גרויסע פראבלעם, ס'שטייט אין ספר ירמיה בפירוש, שטייט אין אנדערע פלעצער, עבודה זרה דעליווערט. יא. אין ירמיה שטייט אז ירמיה גיבט מוסר פאר די אידן דארט פארן דינען עבודה זרה, און דארט זאגט אים הער מיך זייער גוט אויס, ווען אונז האבן מיר געדינט עבודה זרה איז אונז בעסער געווען אין לעבן ווי ווען מיר דינען די אייבערשטער. ס'איז זייער א דיפיקולט, ס'איז זייער א דיפיקולט ארגומענט צו געווינען. יעצט, מיר זענען מסתם נישט ראנג אויך נישט, פארוואס קען נישט זיין? יעצט, די אייבערשטער גיבט כוחות פאר פאר עבודה זרות, צו קענען, ס'גייט ווערן מבואר שפעטער אין די פסוקים, אז אליהו הנביא אנקומען דארט, אבער על כל פנים, ס'איז זיי האבן, זיי זענען געווען נביאי הבעל, הבעל עננו, ואין קול ואין עונה, גארנישט. ויפסחו על המזבח, מ'האט ארויפגעטאנצן אויף די מזבח, די פן, פוסחים על שתי הסעיפים, און זיי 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 דזשאמפן ארויף אויף די מזבח אשר עשה, און ויהי בצהריים, און זיי טאנצן שרייען טוען וואס זיי קענען. ויהתל בהם אליהו, פון די איינציגסטע פלעצער אין נ"ך ווי מ'זעט אפענע סארקעזם. ויהתל בהם אליהו, אליהו האט זיי געטשעפעט. ויאמר קראו בקול גדול, שרייטס נאך העכער, כי אלהים הוא, ווייל ענקער גאט איז דאך א עכטער גאט און ממילא ער וועט הערן, עווענטשעלי וועט ער הערן, אבער יעצט, כי שיח וכי סגלוי, ער איז פארנומען, ער רעדט מיט איינעם יעצט, ער האט ביזנעס, ער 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 טרעפט זיך מיט וויכטיגע מענטשן, וואטעווער, ער איז זייער ביזי, אפשר איז ער אין א מלחמה זאגט רש"י, בקיצור, ער איז זייער ביזי, וכי דרך לו, אפשר געגאנגען ווייט אוועק. אולי ישן הוא, אפשר שלאפט ער בכלל, ויקץ שרייען הויך וועט ער זיך אויפוועקן. בקיצור, אליהו טראלט זיי בשעת זיי דעיר לוזינג דעיר מיינד, און זיי שרייען הבעל עננו, פון צופרי ביז צהריים, זיי שרייען אויף די מזבח, זיי טאנצן שפרינגען, אין קול ואין עונה, נישט דא גארנישט, שא שטיל. ויקראו בקול גדול, און זיי האבן געשריגן טאקע הויעך, אזוי ווי אליהו האט געזאגט קראו בקול גדול, האבן זיי געפאלגט, זיי קענען שוין גארנישט, האבן זיי געשריגן הויעך, זיי שרייען הויעך, ויתגודדו כי משפטן בחרבות ורמחים עד שפך דם עליהם, און פון די ריטואלס וואס די עובדי עבודה זרה טוען איז, אז דאס איז דא א עבירה אין די תורה פון לא תתגודדו, און דאס מיינט אז מען טאר זיך נישט שניידן, און דאס איז א וועג פון פון א מענטש ברענגן, מען דארף אריין אין די אין די טיאלעדזשי פון עבודה זרה, אבער איכשהו קען זיין ס'האט שייכות מיט די גאנצע ענין פון קרבנות אז מען גיסט זיך די אייגענע בלוט, איז בקיצור זיי האבן זיך אנגעהויבן גיסן בלוט און געשניטן מיט חרבות און רמחים, זיי האבן זיך געריסן די האר פון קאפ, זיי האבן געטון די גאנצע זאך. פיין, ויהי כעבור הצהריים, ס'איז שוין נאכמיטאג, ויתנבאו, און זיי זענען, זיי האבן אנגעהויבן זאגן נבואה, מינינג, ויתנבאו מיינט בעצם. אז זיי זענען אריינגעגאנגען אין א טרענס, יא, אין א אין א טרענסענדענט מיינד סטעיט, עד עלות המנחה, ביז די צייט פון מנחה, און זיי האבן דורכן זיין אין יענע סטעיט האבן זיי געהאפט צו צו קענען ממשיך זיין געוויסע כוחות, אראפברענגען א פייער דורך כישוף דורך וואטעווער איט איז, ואין קול ואין עונה ואין קשב, דאס איז א אימפארטענט דאס, אין קול ואין עונה ואין קשב מיינט און קיינער הערט נישט, נאובאדי האום בעיסיקלי. אקעי, פיין, סאו אליהו זאגט, דעט וואס יור שאט, איטס א מאונטען, ויאמר אליהו לכל העם, גשו אלי, קומטס נענטער, ויגשו כל העם אליו, סאו זיי האבן די עם, ס'איז געווען דארט א ריזיגע עם, א ריזיגע ריזיגע עולם איז געווען דארט, די אודיענס, אליהו הנביא, דער וואס איז געווען דא פריער, די לעצטע מאל, ווייסט אז אליהו הנביא'ס טארגעט אודיענס איז די עם, ס'איז דא דא דריי קעמפס, ס'איז דא אליהו, נביאי הבעל, זיי זענען ביידע האבן דא סטעיקס, און נאכדעם איז דא די עם, און דער וואס גייט דא געווינען ער האט די רעכט פאר די עם, רייט? בעיסיקלי אליהו הנביא רעדט מיט די עם, אליהו האט נישט קיין ענין צו משכנע זיין נביאי הבעל, אליהו הנביא האט א גאנצערע פלאן, א גאנצע אנדערע פלאן פאר נביאי הבעל, דאס וועט מען זען שפעטער וואס גייט וואס אליהו הנביא'ס פלאן מיט די נביאי הבעל איז, אבער זיין פלאן פאר די עם, ער טארגעט די עם. איז ויגשו כל העם אליו, ער האט געברענגט די גאנצע עולם צו זיך וירפא מזבח השם ההרוס, און ער האט אויסגעהיילט, געפיקסט, ער האט אויסגעהיילט מזבח השם ההרוס, ס'איז א מורא'דיגע לשון, ער האט אויסגעהיילט, ער האט געפיקסט, יעצט פיקסן, ס'איז געווען זעט זיך אויס א מזבח, אן אבענדענד מזבח, און אליהו הנביא האט עס מרפא געווען, מרפא געווען מיינט ער האט עס אויסגעהיילט, ער האט געפיקסט, איז חזל זאגן אז ס'מיינט ער האט אויסגעהיילט די הארץ פון כלל ישראל. פשט איז, די מזבח השם ההרוס, וועלכע מזבח רעדט מען דא פון? מען רעדט פון כלל ישראל איז די מזבח השם ההרוס. און דאס איז בעצם די גאנצע נקודה דא, ווייל די גאנצע נקודה וואס אליהו הנביא קומט דא טון איז, פיקסן, צוריסן, צופליקט, חרוב, איז די איז די אליהו הנביא געקומען פיקסן כלל ישראל'ס הארץ, צוריקברענגען כלל ישראל צום אייבערשטן. און וועגן דעם איז ויקח אליהו שתים עשרה אבנים כמספר שבטי בני יעקב, ער האט גענומען צוועלף שטיינער, די סימבאליזם דא איז מורא'דיג וויכטיג, ער האט גענומען צוועלף שטיינער כמספר שבטי בני יעקב אשר היה דבר השם אליו לאמר ישראל יהיה שמך, וואס מיינט לאמר ישראל יהיה שמך, וואס איז די פוינט? נאר אויב מען לערנט אפ די מעשה וואס דא גייט פאר איז אליהו הנביא וויל צוריק ברענגען כלל ישראל צו עבודת השם, נישט דוד, נישט אז דוד און יהודה זאל דינען די אייבערשטער און ישראל זאל דינען די בעל, דאס איז חרוב, דאס איז א חורבן, אויב דאס גייט ווייטער ממשיך זיין, עט צען פון די שטיינער פון יעקב אבינו, צען פון צען פון די פון די שבטים גייען פארלוירען ווערן, זיי קיינמאל נישט צוריק קומען, און אלטימעטלי, דאס גייט געשען, ספוילער אלערט, דאס גייט געשען, אליהו הנביא ווייסט אז דאס איז וואו ס'העדעד, אליהו הנביא וויל פארמיידן די עשרת השבטים פון גיין אין גלות, ווייל ער ווייסט אז דאס איז די אנלי לאדזשיקל אוטקאם, די אייבערשטער קען נישט סובל זיין אז ס'זאל זיין צען שבטים וואס פלעין דינען עבודה זרה זענען גוים, דאס איז איינער וואס דינט עבודה זרה איז א גוי, איז א זיידע אברהם אבינו לחיים, אבער ער דינט עבודה זרה, אדער מאראלס און עבודה זרה, האט נישט קיין זכות קיום, האט נישט קיין שום רעכט צו זיין פארט פון די ברית מיט די אייבערשטער, האסט מפר געווען די ברית פון די אייבערשטער, איז דעטס איט, גיי ארויס. איז אליהו הנביא וויל דאס, וויל דאס מרפא זיין מזבח השם ההרוס, נעמט ער צוועלף שטיינער, פארוואס צוועלף? כמספר, אסאך מאל ווען ס'שטייט צוועלף, פירט נישט אויס די נביא פארוואס צוועלף, יו העוו טו מעיק די און קאנעקשאן, דא זאגט עס די נביא בפירוש ווייל די נביא זאגט דאך אז דאס איז די אדזשענדע, די גאנצע אדזשענדע דא איז מרפא זיין די מזבח השם ההרוס, וועלכע מזבח השם פון צוועלף שטיינער פון יעקב אבינו, אשר אמר ישראל יהיה שמך ענק הייסן ישראל, ס'דא ישראל מיט יהודה, ענק הייסן ישראל, ישראל איז צען פון צוועלף, אבער פון צוועלף וואס זענען א מזבח פארן אייבערשטן, ס'איז א מזבח פאר די הוויה, פאר יוד קיי וו קיי, נישט פאר פאר אלהים אחרים, און ממילא דאס איז דאס איז וואס מ'גייט דא טון. ויבן את האבנים מזבח בשם השם, מחנך געווען א מזבח בשם השם, ויעש תעלה כבית סאתים זרע סביב למזבח, ער האט געמאכט א ריזיגע עריע, הונדערט פופציג אמות, א א האט ער געגראבן, און דאס איז געווען, און קוק וירח את העצים, ער האט געמאכט א גרויסע תעלה, און דארט בעיסיקלי ס'איז געמאכט פאר וואסער ארומצונעמען, און און ער האט. וירח את העצים וינתח את הפר וישם על העצים. סאו ער האט צוגעגרייט די עצים מיט די פר, און האט ארויפגעלייגט די פר אויף די מזבח. ויאמר מלאו ארבעה כדים מים. נאכאמאל, געלייגט די שטיינער, די צוועלף שטיינער. יא. אויף דעם האט ער געלייגט א ריזיגע מערכה, און וואס די תעלה? אויף דעם, ארום די מזבח, האט ער געמאכט א ריזיגע, א ריזיגע לאך, א ריזיגע, א טיף, ארום די מזבח. ארום די מזבח האט ער געגראבן. יא יא. ויאמר ויאמר מלאו ארבעה כדים מים. ער פילט צו אן פיר כדים פון וואסער, ויצקו על העולה, גיסט ארויף אויף די קרבן, ועל העצים, ויאמר שנו, וישנו, ויאמר שלשו וישלשו, איז וויפיל כדים וואסער האט מען געגאסן דא? 12. אויך 12. וילכו. וואס איז א כד? קריגל? יא. איין קריגל. וואסער איז זייער זייער scarce אין דער צייט, יא. אבער על כל פנים די symbolism איז וויכטיג. די symbolism איז אז אז ווייטער ס'איז 12 12 איצט מים איז זייער זייער important, יא. די סיבה פארוואס מ'איז מקריב דא מים איז ווייל מים, די גאנצע נקודה איז צו ברענגען מים, צו ברענגען רעגן. וילכו המים סביב למזבח וגם את התעלה מילא המים, און חוץ פון דעם האט מען אנגעפילט די גאנצע תעלה מיט וואסער, דאס איז געווען צו מאכן א גרויסע, ממשיך צו זיין וואסער אויך צו מאכן א גרויסע נס, ווי גרויס מען וועט שוין זען, ויהי בעלות המנחה, איז געווען די צייט פון מנחה. עלות המנחה איז זייער א שווערע לשון, ווייל מנחה, וואס מיינט מנחה בכלל? וואס מיינט די ווארט מנחה? ס'איז א צייט אין טאג? הא? וואס מיינט דאס אפילו? ס'מיינט ס'איז די צייט וואס אין די בית המקדש האט מען געברענגט די קרבן, די קרבן תמיד של בין הערביים. פשוט דאס וואס ס'מיינט. ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו הנביא ויאמר השם אלהי אברהם יצחק וישראל היום יוודע כי אתה אלהים בישראל ואני עבדך. היינט וועט קלאר ווערן, היינט וועט מבורר ווערן אז דו, ער בעט, היינט זאל מבורר ווערן אז דו ביסט די גאט, ואני עבדך, און איך act אלס דיין נביא, איך בין נישט קיין עוכר ישראל, איך act בשם השם, איך act לשם השם, מיך ברענט דיין כבוד. ובדברך עשית את כל הדברים האלה, און פאר דיין, פאר דיין sake, פאר דיין, פאר דיינעטוועגן האב איך געטון אלעס וואס איך האב געטון, מענטשן האבן טענות, קען זיין אפילו די אייבערשטער האט טענות, אזוי ווי מען האט געזען, איז דא אסאך טענות אויף אליהו, אבער אליהו הנביא זאגט אז דו ווייסט אז איך האב עס געטון פאר דיינעטוועגן. ענני השם ענני. וידעו העם הזה כי אתה ה' אלהים. זאגט ער, אויב דו אויב דו וועסט מיך ענטפערן, יעדער וועט וויסן אז דו ביסט אז דו ביסט השם הוא אלהים, כי אתה השם הוא אלהים. ואתה הסבות את לבם אחורנית. די ווערטער זענען מורא'דיגע שווערע ווערטער. ס'איז שווער ווייל סאו, ס'איז דא ס'איז דא צענדליגע, ממש אסאך פשטים. איינע פון די פשטים וואס שטייט אין די גמרא זאגט די פשט און די רמב"ם נעמט עס אן און איז אז בעצם אליהו הנביא blame ט די אייבערשטער. ער זאגט אז די סיבה פארוואס זיי דינען עבודה זרה איז ווייל דו ביסט שולדיג. אין אנדערע ווערטער זאגט אליהו הנביא זאגט ענני השם ענני ווייל די עולם וועט וויסן אזוי אז דו ביסט די גאט. און דו מוזט עס טון ווייל דו ביסט responsible פאר די פראבלעם, כי אתה הסבות את לבם אחורנית, דו ביסט דער וואס האט געגעבן פאר זיי א פלאץ צו קענען טראכטן אנדערש, איז אויב אזוי, דו קענסט נישט האבן קיין טענות אויף זיי, די איינציגסטע וועג יו קען סעט איט סטרעיט איז איף יו פיקס די פראבלעם יו קריעטעד יורסעלף. און דאס איז ממש ביטערע ווערטער, מען קען נישט רעדן, יא, חזל זאגן אז אליהו הטיח דברים כלפי מעלה, און ביי די וועי דאס איז א ראיה אז ווי א גרויסער קנאי אליהו הנביא איז, ס'ברענט אים אהבת ישראל. ווייל דאס איז בעצם, און דאס איז נאך א גרויסע קונץ, יא אסאך מאל, דאס איז ווי געזאגט, פון אלע components וואס מ'דארף אריינלייגן אין א קנאי איז, איינער וואס איז מסכים בעצם אוועקצואווארפן זיין עולם הבא, איינער וואס איז מסכים צו צו רעדן אזעלכע דיבורים ווייל ס'ברענט אים, און ווען ער זעט א איד טון אן עבירה, בעצם bother ט אים נישט דער איד, ס' bother ט אים אין א געוויסע sense פארוואס לאזט די אייבערשטער דער איד מיינען אז ער קען טון אן עבירה און ס'העלפט אים? פארוואס לאזטו מענטשן דינען עבודה זרה זיי מיינען אז ס'איז actually דא? פארוואס לאזטו די עבודה זרה טון מופתים און מעשות און נביאי שקר און כישוף? פארוואס געסטו כח פאר די אלע כוחות הטומאה אז זיי זאלן actually ארבעטן? ווער איז שולדיג אין דעם? דו ביסט שולדיג אין דעם! אויב דו ביסט שולדיג אין דעם, fix it! און ווילאנג דו fix סט עס נישט, איז נישט זייער פראבלעם, ס'איז דיין פראבלעם! פאר זייער פשוטע reasons איז דא אסאך אנדערע פשטים אין דעם. אבער מען דארף וויסן אז דער פשט שטייט אין גמרא, און דער רמב"ם זאגט אז דאס איז פשט, און רש"י אויפן פלאץ נעמט אן אז דאס איז פשט, דאס איז נישט פשוט. רש"י ברענגט, רש"י ברענגט נאך אסאך שארפער, רש"י ברענגט אז אליהו הנביא האט געזאגט אז אליהו הנביא געגעבן א ultimatum, אדער שטעלסטו צו און ענני השם ענני, אויב נישט join איך זיי. בקיצור, איז די idea, די idea איז, וואס? איין מינוט, דאס איז, איך וויל פשוט זאגן אפאר אנדערע הערליכע פשטים וואס איך האב געזען. איז אזוי, רבי סעדיה גאון האט א אנדערע פשט, און אברבנאל לערנט אזוי, אנדערע מפרשים, און רד"ק לערנט אזוי, אתה הסיבות, meaning, אתה הסיבות למחרנית מיינט נישט אויף פריער, ס'מיינט יעצט. זאג איך, וידעו העם הזה כי אתה ה' אלהים, די עולם וועט וויסן אז דו ביסט די אייבערשטער, ואתה הסיבות, און דו האסט צוריק געדרייט את לבם אחורנית, דו האסט צוריק געדרייט זייער הארץ פון האבן א נטיה צו די בעל, צו דיך צו דינען. מיט דעם וואס דו גייסט זיין ענני השם ענני, איז איז גייסטו זיין הסיבות לבם אחורנית. כ'מיין אזוי לערנט תרגום יונתן אויך. אזוי גייסטו טוישן זייער הארץ. אויף די אנדערע וועג. דאס איז נאך א פשט. די מלבים. איז אינטערעסאנטע לשון לויט די פשט. יא, ביסט גערעכט. יעצט, יעצט, מלבים, מען דארף אמאל רעדן וועגן מלבים. מלבים איז א מורא'דיגע פירוש אויף נ"ך. איך זאג כמעט קיינמאל נישט נאך פון מלבים. איך, מען דארף, מען דארף, מלבים בעצם איז א לימוד בפני עצמו. איינער וואס לערנט נביא, וואלט, איז איך זאג נארמאל ווען איינער פרעגט מיך, מען זאל נישט לערנען מיט מלבים. ווייל מלבים איז א לימוד, כ'מיין ס'איז, ס'וועט דיך נעמען די גאנצע צייט נאר צו לערנען מלבים. מלבים איז אויך, ער לערנט זייער אנדערש ווי יעדעם איינעם. מינינג דו לערנסט רשי מיט רדק למשל מיט מצודות איז פערפעקט, ס'איז א גוטע שידוך, יעדער ארבעט צוזאמען, זיי אלע האבן זייער א ענדליכע וועג ווי זיי ליינען פסוקים, איז פיין, די רדק וועט דיך ברענגען מער פשט, און ער וועט דיך ברענגען די חזל, און ער וועט מסביר זיין די חזל, ער וועט זיך דינגען אויף די חזל, רשי, זיי אלע אפערעיטן אין זייער א סימ אין א אין די זעלבע פלעיאינג פיעלד. מלבים האט א גאנץ אנדערע וועג ווי זיי לערנען תנך, פריימערילי בעיסד אויף די קאנצעפט אז ס'איז נישטא קיין איבעריגע נישטא קיין איבעריגע ווארט אין גאנץ תנך. דאס מיינט, ווען איך מיין זאגן נישטא קיין איבעריג, איז אוודאי נישטא קיין איבעריגע ווארט, אבער ס'מיינט אז ס'איז נישט דא די קאנצעפט, די מלבים איז א כובר הכל אין די קאנצעפט פון איבערזאגן א זאך פאר די עפעקט. אסאך מאל מ'זאגט איבער א זאך צוויי מאל, די נטייה איז ווייל פאר די עפעקט שבו. מינינג ס'איז פאעטיק איבערצוזאגן א זאך צוויי, מינינג אויסצופירן. אונז האבן שוין גערעדט אמאל דערפון, מ'וועט נאך מאריך זיין, על כל פנים, אבער מלבים איז אנבעליוועבל. כ'מיין, פאר א לימוד בפני עצמו איז עס אין כמוהו. על כל פנים איז דער מלבים זאגט דא א הערליכע פשט. ער זאגט ואתה הסיבות לבם אחורנית, הסיבה איז מלשון, אזוי ווי מ'האט געזען ביי רחבעם אז ס'איז א סיבה. ס'איז נישט ארומדרייען, ס'איז א סיבה. און ער זאגט אזוי, ס'מיינט אז דו האסט באשאפן מענטשן אז זיי קענען נאר טראכטן אין היינדסייט, זיי קענען נישט זען עניטינג אהעד. די נאטור פון מענטשן איז זיי טראכטן אויף צוריקצווועגס, זיי טראכטן נישט פאראויס. און זיי זעען קאוז און עפעקט, איז נאכדעם ווערט נתברר וואס די ריכטיגע זאך איז געווען לכתחילה צו טון. און ער זאגט היות, און דאס דאס איז מסביר אביסל די פשט פון חזל, ווען ער זאגט היות אתה הסיבות לבם אחורנית, דו האסט געווייערט א מענטש אז ער זאל, די וועג ווי אזוי א מענטש טראכט איז אויף צוריקצווועגס, און ער זעט נישט פאראויס ער זעט נאר אויף צוריק, און די ריזאלטס אויף צוריק קענען זיין מיסלידינג, איז וואס ווילסטו? אבער די טייטש פון הסיבות לבם אחורנית לויט ווי רשי טייטשט מיינט אז די אייבערשטער האט פארפירט כלל ישראל'ס הערצער, דאס מיינט עס, הסיבות מיינט ער האט עס אוועקגעפירט, ער האט ער האט ער האט פארפירט כלל, די מלבים זאגט אויך דער מסביר אחורנית זייער שיין, ער זאגט אז אז דו האסט געווייערט מענטשן זאלן טראכטן אויף צוריק, היינדסייט איז טווענטי טווענטי, און ממילא דאס איז א ריזאלט פון דיין פון די וועג וויאזוי דו האסט געווייערט מענטשן. על כל פנים, און מיט דעם אבער ווען דו גייסט יעצט אויסשטעלן אנדערש, גייט די עפעקט זיין אנדערש, גייען זיי פארשטיין למפרע אז השם הוא האלקים. יא, דאס איז די דאס. ס'איז דא נאך כמה, איך האב געזען גראדע נאך נאך איין פשט און ענדיגן מיט דעם ווייל מ'מוז לויפן דאווענען מנחה, אז ואתה הסיבות לבם אחורנית מיינט אז ער האט געזאגט אזוי אליהו הנביא האט געזאגט ענני השם ענני וידע כל העם הזה כי אתה השם אלהים, און ער האט זיך ארום געדרייט צו אחאב און ער האט געזאגט ואתה הסיבות לבם אחורנית, און די עצם כלל ישראל וויל אייביג טון וואס זיי טון אבער דו אחאב מיט דעם וואס דו האסט אריינגעברענגט דעם בעל דא, דו ביסט דא שולדיג אין די גאנצע זאך, כלל ישראל האט עס קיינמאל נישט געזוכט, ואתה הסיבות לבם אחורנית, אחאב איז געווען דארט בשעת מעשה, יא אחאב איז געזעצן דארט, מ'קען זען באלד אין די פסוקים, אחאב איז געווען דארט, אליהו הנביא האט אים גערופן ער זאל דארט זיין, פיין, אונז דארף מען, אונז דארף מען דא ענדיגן, מ'דארף לויפן, המשך יבוא אם ירצה השם, מ'וועט זען, מ'דארף. ס'גייט נאך?